Timothy khang nihna a lian 4 a neu 21na a sawltak Paul in phalbi hong tun ma-in hong pai ding hanciam in ci-in, phalbi tun ma-in hong tung in a cih kammal thum ngaihsutna tuni-in ah ka gen nuam a. Sawltak Paul in ah bang dingah phalbi hong tun ma-in hong pai in ci hiam cih i ngaihsut nading le tua ciangin phalbi i cih pen khuahun a vot hun hi a, kikawmna, vaksuk vaktohna haksat hun hi a, tua ciangin phalbi hun pen eima omna mun ciatah votin, nuamin nuam kei ta leh i om hun ahih manin thu thum ngaihsutna hih Timothy khang nihna a lian 4 tawnin ah ngaihsun leng ci hi. Khatna, Paul in ah phalbi tun ma-in nong pai ding, tua ah nong puak ding pen a neu 21na Troas khua a Carpus inn ah ka puantualpi hong puak in ci. Khatna, Paul in ah a pumpi thong sunga votsa a, sun ahi zong zan ahi zong votsa a om laitakin ah a puantualpi, a puannak tualpi pen a lungsim ah phawkin, tua in ah a pumpi lumsak ding, a pumpi votna panin ah nopna le tawldamna pia ding ahih manin Paul in ah tua thong sung panin a neihsun a puantualpi phawk kik hi. Paul in zong ama pumpi tawldam nading ahi zong zan khuavot sungah hih puantualpi pen lunggulh mahmah cih khatna, pumpi cilum nading ci-in a ngaihsun leng phalbi tun ma-in ka puantualpi hong puak in. A nihna, tua Carpus inn a ka nutsiat savun laibute zong hong puak in. Aman laibute a deuh kholin savun laibute cici ciat hi. Hih lai-a savun laibute i cih pen bang thu om hiam cih leh Pasian thu kigelhna hi a, Paul in ah Lai Siangtho, Lai Siangtho lui savun a kigelh tuate pawlkhat na nei-in, tua pen aman bang dingah phalbi tun ma-a tua sim nuam hiam cih leh a khalam a lum nading lunggulhna hi. Ama nuntakna Pasian kammal mah sim leh kha an gilvah bek hi loin ama kha nuntakna zong a ci lumin kha sungah zong satna nopna pia ding ahih manin Paul in Carpus inn a ka nutsiat savun laibute hong puak in ci hi. Tuni-in ah khalam a vot i sakna panin ah i nuntakna a lum kik nadingin Pasian kammal mah lunggulh vanvanin Pasian kammal mah delh tangtang leng cih. Tua hileh i nuntakna kha sunga lumna, nuntakna malhkhia a thahat kik a Pa Pasian kilam kikna hong om ding hi. A thumna, Paul in Timothy kiangah Carpus inn a ka nutsiat savun laibu ahi zong puantualpi bek ci loin nang mahmah phalbi tun ma-in hong tung in ci. Paul in bang dingah Timothy zong lunggulh hiam cih leh amah tawh kikhawl dingin a gen nop pawlkhat om a, tua ciangin ama nuntakna vaikhak nop lai-a gelh loh zong honpi khat om hi kha ding hi. Tua in ah amah kikholhpih ding, amah tawh thu ngen khawm ding, ahih kei leh amah tawh a hun nunung zang khawm nuam hi. Hih Paul in ah a ta banga ngaihsut kha sunga a pattah Timothy, kong mu nuam a, nang mahmah tawh kikhawl kik leng, ka hun bei ma-in ah thu pawlkhat kikum kik leng, tua hangin phalbi ma-in hong tung in. I nuntakna phalbi i cih pen nat hun zong hi thei a, i nuntakna phalbi cih pen sih hun zong hi thei hi. Ahi zongin hih lai-a Paul in ama nuntakna lian a bel khuahun mah a na gen hi a, Rom khua vot mahmah sung panin ah tua phalbi hong tung semsem le vot sem vuk tawh kidim ding ahih manin, tua ma-in Timothy aw, ka kikholhpih ding, ka hopih ding, thong sungah hong hansuah ding kong lunggulh hi. Pawlpi paito ding dan zong nang kiangah kong pulak nuam hi ci hi. Ute naute, tuni-in ah phalbi hong tun ma-in ah nang nuntakna pumpi kikepna a kisam mahmah khat hi a, nek le dawn a kikepna kisam mahmah hi a, a nihna Pasian thu mah ah cilumna, Pasian thu mah ah kizungkhakna kisam a, a thumna mi tawh kikholh ding zong kisam hi. Tua ah Paul in Timothy tawh kikholh ding, Timothy tawh vai neih ding lunggulh ahih manin phalbi tun ma-in hong pai in ci hi. Nang zong tunin lawm bawl inla, Pasian kammal sim inla, tua mah bangin na pumpi na kep siangtho ding kisam hi. Phalbi tun ma-in Topa Pasian in i nuntakna mite tawh kikhawl siam ding, ama thu a zungkha a, tua ciangin i nuntakna, i innsung nuntakna, i mimal nuntakna kem siangtho ciat dingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.